Hari ibintu benshi dukunda kwitiranya cyangwa bikunda gutera ubwoba ku byerekeye umugera wa SIDA. Mbega wandukira gute? Hari igihe umuntu tuvuge agucira ko nk'amate gaciruka kagwaye SIDA ukatujugumira ngo aranyanduye SIDA. Ngira ndabereka ibintu bitanduza SIDA, ndabereka n'ibintu vyanduza SIDA. Kazi cyane kuri isheni yacu twama tuganira kenshi ubuzima bwerekeye umwana n'umuvyeyi wiwe n'iki kiza ca VIH SIDA. Hari igihe umuntu agucira ko amate ukacujugumira ukacugira ubwoba bwinshi ngo ko gwaye SIDA nanjye ngira ndayigware. Ngira ndabereke ibintu umuntu agwaye SIDA niyagushira ko uzoca nawe ugwara SIDA. Ndakwereke n'ibintu umuntu agwaye SIDA niyagushira ko utazoshobora kwandura umugera wa SIDA. Kazi cyane nimba uri mushasha gira sabone cyangwa ugire subscribe, ugire j'aime biguhimbaye, ugire partage na mugenzi wawe abone bino bintu. Kazi cyane ngira ndabereke ivyo bintu, ngira manzi ndabereke ibintu umugwayi wa SIDA niyagushira ko cyane nimwahuza nawe uzoca wandura umugera wa SIDA. Icambere nko tukizi na amaraso y'umugwayi wa SIDA niyagukora ko akavangana nayi wawe uzoshobora kwandura SIDA. Ikindi ni sperme, intanga. Mugiye muri ko mukora imibonano mpuzabitsina n'umugwayi wa SIDA aho uzoshobora kwandura SIDA nawe. Ikindi ni le maternelle, amaberebere. Mugiye umuvyeyi ariko yonsa umwana wiwe agwaye umugera wa SIDA, hazora amahirwe menshi cyane yuko umwana nawe ashobora kwandura SIDA. Iyindi ni secretion vaginale, amavangingo nayo nyene usanga ari nk'imigera ya SIDA. Ikindi ni liquide pré-séminale après l'éjaculation. Ibyo rero ni ibintu umugwayi wa SIDA nimwabihuza nawe uzoshobora kwandura SIDA. Turarere ibintu umugwayi wa SIDA naho tuzobihuza ntazoshobora kwandura SIDA. Mbega ivyo bintu ni ivyaha. Ikintu cyambere uko nabivuze tugitangura na mate. Kenshi hari igihe umuntu wa SIDA gucira ko amate cyangwa amate yugasanga akuguye ko nyine mutari mwabiteguye ukacujugumira ubwira ubwoba ngo nanjye ngira nandure SIDA. Oya, amate ntabwo atuma umuntu yandura SIDA. Ikindi ni indugumba, ugasanga muri ko mugira siporo n'umuntu agwaye SIDA, indugumba yiwe igacugukora ko ugacugira ubwoba. Oya, indugumba ntabwo ishobora gutuma umuntu yandura SIDA. Ikindi ni urine, umwanda mutoya. Umwanda mutoya w'umugwayi wa SIDA niwagukora ko ntuzogira ubwoba, nta SIDA uzohava wandura. Ikindi ni sere canke umwanda mukuru w'umuntu agwaye SIDA ntuzogira ubwoba, ntuzokwanduza nawe SIDA. Ikindi ni vomissement canke gucibwa mu gihe umuntu tuvuge yacibwe wari ariko aracibwa ngo umugwayi wa SIDA nibizoca bikwandukiza nawe ngo nuko ivyo yagize ibintu byavuye mu nda yiwe ngo bizohava bikwanduza nawe SIDA. Ikindi kintu ni krasha canke ibikororwa by'umuntu agwaye SIDA nibishobora kukwanduza nawe SIDA. Rivyo ni ibintu abantu benshi bakunda kwitiranya cyangwa gacagira ubwoba ngo naka ko agwaye SIDA kana ko indugumba yiwe canke ngo amate yiwe ibikororwa vyiwe ngo nanjye zoce nandura SIDA. Ivyo ntabwo bishobora kwanduza SIDA. Ibintu byanduza SIDA nko twabibabwiye nibijya twahereye ko amaraso, intanga, amavangingo, ibyo nibyo bishobora kwanduza SIDA. Hariho rero n'ibindi bintu umugwayi wa SIDA mubikoze utazoshobora kuca wandura SIDA. Nk'iyo musomanye n'umugwayi wa SIDA ntushobora kwandura SIDA ngo nuko mwasomanye. Iyo muyambiranye n'umugwayi wa SIDA ntuzoca wandura SIDA ngo nuko mwayambiranye n'umugwayi wa SIDA. Iyo umubu ukuriye naho umubu wojya umugwayi wa SIDA naho ugacuza kukurya ntucugwara SIDA ngo nuko ngo umubu wari umugwayi wa SIDA naho wakuriye. Oya, umubu ntushobora gutuma kwandura SIDA. Gusangira ibifungurwa, kuyambirana, kuramukanya, ibyo ntibishobora gutuma twandukirwa na SIDA. Kazi cyane mu video akurikira aho tubandanya twiga ubuzima bwerekeye umwana n'umuvyeyi n'iki kiza ruho nyanganda SIDA naho gutaha.